Nuit d'ombre, nuit tragique, ô nuit désespérée, j'étouffe dans la chambre où mon âme est murée, où je marche depuis des heures, âprement, sans pouvoir assourdir ni tromper mon tourment, et j'ouvre au large clair de lune la fenêtre. Là-bas, et ne laissant que son fait paraître, comme une symphonie où court un dessin pur, la montagne voilée ondule sur l'azur, il y a l'Orient les étoiles entre elles. De légers souffles d'air m'éventent de l'oreille, une rumeur qui gronde au revers d'un coteau dénonce la présence invisible de l'eau. Baissant pour m'y rêver les paupières, j'écoute les sombres chiens de garde aboyer sur la route, où sonnent les sabots d'un rôdeur attardé. Alors, sur le granit dur et froid accoudé, douloureux jusqu'au vif de l'être et solitaire, je maudis la nuit bleue où le ciel et la terre sont comme un jeune couple à se parler tout bas. Et voyant que la vie, à qui n'importe pas, un cœur infiniment désert de ce qu'il aime, s'absorbe dans sa joie et s'adore soi-même, je résigne l'orgueil par où je restais fort, et j'appelle en pleurant et l'amour et la mort. C'est donc toi, mon désir, ma vierge, ô bien-aimé, faible comme une lampe à demi consumée, et contenant ton sein gonflé de volupté. Tu viens enfin remplir ta place à mon côté. Tu laisses défaillir ton front sur mon épaule. Tu cèdes sous ma main comme un rameau de saule. Ton silence m'enivre et tes yeux sont si beaux, si tendres, que mon cœur se répand en sanglots. Toi vers qui je criais du fond de ma détresse, sœur, fiancée, amie, ange, épouse, maîtresse, c'est toi-même, c'est toi qui songes dans mes bras. Te voici pour toujours mienne, tu dormiras, mais elle est à moi, fondue en moi, pensive, heureuse, et prodigue sans fin de ton âme amoureuse. Dieu juste, soyez béni par cet enfant, qui voit et contre lui tient son rêve vivant. Mais toi, parle, ou plutôt, sois muette, demeure jusqu'à ce qu'infidèle au ciel plus pâle meure, au levant, la dernière étoile de la nuit. Déjà l'eau du malin pèse à l'herbe qui luit, et modelant d'un doigt magique toutes choses, l'aube vide en riant son tablier de rose. L'enclume sonne au loin l'angélus du travail. Écoute passer, cloche à cloche, le bétail, et rauquement mugère la trompe qui le guide. La vallée a des tons d'émeraude liquide. Dans le bourg qui brille au milieu des prés verts, les fenêtres qu'on ouvre échangent des éclairs. La fraîcheur de la vie entre par la croisée. Je l'aspire, j'en bois sur tes cils arrosés. Et, mêlé à la grâce heureuse du décor, mon immortel amour, tu m'es plus cher encore. Nous tremblons, enivrés du vin de notre joie, et, dans le long délice où notre chair se noie, songeant que, pour bénir nos noces, le destin a revêtu la chape ardente du matin, et qu'il emprunte au ciel son ostensoir de flammes. Et voici qu'unissant leurs rêves, nos deux âmes, à travers la rumeur grandissante du jour, pleurent dans l'infini silence de l'amour. L'amour. Lève les yeux, mon pauvre enfant, regarde, le val est toujours bleu de lune, le jour tarde, la rivière murmure au loin avec le vent, et te voilà plus seul encore qu'auparavant. Ta bien-aimée au front pensif n'est pas venue. Le sein que tu pressais n'est qu'une pierre nue. La voix qui ravit cette essence n'est que l'écho du bruit des peupliers tremblants au bord de l'eau. Hélas, la volupté de cette heure attendrie fut le jeu d'un désir expert en tromperie. Va, ferme la croisée
et quitte ton espoir. Mesure en t'y penchant ton morne foyer noir. N'est-ce pas toi cet âtre éteint où deux chimères brillent de vain éclat sur les cendres amères? Et, puisque tout est faux, puisque même ton art, au ride de ton cœur s'écaille comme un phare, cherche contre l'assaut de ta peine insensée l'asile sûr où l'homme échappe à sa pensée. Ouvre ton lit désert comme un sépulcre et dors du sommeil des vaincus et du sommeil des morts.